laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ala sahbihi al-kiram wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmin la maradda lahu min Allah. عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد خلقنا لعبادته وجعلنا مراتب لأمورنا وجعلنا سبحانه وتعالى هذه الحياة الدنيوية وجعل الحياة الأخروية، وهناك حياة بين هاتين الحياتين ألا وهي الحياة البرزخية. ومما لا يتم إيمان عبد أو مسلم إلا أن يؤمن بهذه الحياة بما فيها من آيات وعجائب ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في سنته المطهرة. ليت الله سبحانه وتعالى وتقول وليتدار نيمين كيلو نيما دي موتي أكيكو يوم بنجول يوم يرى يتو ينتهي نو وقتو ينتهي الله جو موجو gurmeteɗo numtuɗo gaynanɗo hoore mum hattan fadayi subhanahu huwa alghani, o kanko woni galowo, o heddi kon fof ko waati ɗum, o waɗi noon fannin kama ibnu adama no haton jinni, tawa ha joni mo haton jinni haare ko waati. woɓɓe no haton jinni e jawle, woɓɓe heɓiiɗe no haton jinni e cellal, woɓɓe heɓiingal no haton jinni e juutugol baɓɓe kañum e sécurité, woɓɓe no haton jinni e ɓiɓɓe, woɓɓe no haton jinni e laamu, woɓɓe heɓii laamu mum ino faalaa luttugol. mo kala situation mum no woni ko faalaa alaa timmien. ولواتي على نور بوكو ويوكو وواتي يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. هيك أنا يجيب وأنا نجي ولواتي تبين سلام كنغو الله سبحانه وتعالى قوم واتي قوم هاتل جيم كتابينو جيم بين عندي مليون $. e andireede otoje kañum e jawle ɗuuɗuɗe e juuɗi e teereñi e ngannuji e kanŋe e jaama, si tawi ɓee ɗo noddaama wi'aama ko on kankuɓe lanndal hara wi'a ko hombo non hetti, Allah wi wallahu huwa alganiyul hamid, ko kanko woni galo o, ko kanko woni galo, ko kanko woni haton jinna, kanko woni gaynanɗo hoore mum. o wembi yimɓe ɓen ko fof maamiɓe si ɓe heɓay, kanko o wii ko o joggitiiɗo ɗum. Allah wiyaani ko lanɗo boyi, o wii qulillahumma malikal mulki, yani ko kanko woni ko hertori heerori, woni ko jogitii ko wiyetee laamu. o feƴƴi woni ko lanɗo, ko laamu ngun ko jeni ko jogitii kam.
وبيتي لامكم وجودي قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وأولي يومرا لامكم إذا أكا لامكم ويلا أوكده ولمجد في ربطون ها أتجاري ها ويادي إذا أكا لامكم ويلا wiku ina okkalamu mo yiɗuɗa okko tu'til mulka man tasha ina okkalamu mo yiɗuɗa okkude laamu mi wonani ina okkalamu mo yiɗuɗa ka Allah yiɗuno Firawna si hokkimo laamu kono o yiɗuno okkugon mo laamu won noon aya o wi'ani tu'til mulka man tuhibbu o wi ko tu'til mulka man tasha هناك فرق بين شاء والتحب إذا أكلام هو ميلو لا أكو الله إذا جت تنلام ميلو لا جت تنلام إذا تدينا ميلو لا تدي سبب الوجود جيم بأمر تديني كنا هرويدا كنا هرم تديني سوي كويت kupa na yaka hati non ta bita ga wadani ko mut bita ga mijaki ko mut bita ga wadani ko mut Allah no bakora sifa tetuga rati be yatti bobi ya Allahu akbar rati be yatti la wonji dede kono ala kupa na buka degre hati no kono Allah ida ni be ngal tetuga wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha إذا جاتنا مهير لا جاتنا بيدك الخير تنكو آية أميدكم بيدك الخير تنسدت كتاب القرآن آية جاءتنا يسلم مدنبان يكون فيكم وتويكم مونين عند بيدك الخير بيدك الخير أي الخير بيدك هويته مذكركو بدخول الالف واللام في كلمه خير اصبحت هذه الكلمه معرفه تقول النصوص بيدك الخير جننانغال هويته مذكركو فوق كوي جونغو ما وني يوما هويته كون كلا ko wiyete kon jawdi ko wiyete kon jaam ko wiyete kon laam ko wiyete kon teddugal ko wiyete kon ɓiɓɓe kala ko ibnu adama heɓata ka hoore leydi ɗo tawa himo weltori tawa o yiɗayo ɗum fuutomo mo yiɗi duumo dagolle ɗum ko ɗum ɗon fof wiyete alkhayr ɗum ɗon noon ɗum ɗon koye jungo makko kanko bacco seni ɗum taggogon ɗum ɗogi hay e gooto heɓaali ɗum a hulaani Allah subhanahu wa ta'ala wonɗa waliyu dewo haa annduɗaa ka hayro woni a wonaani bandi yedduɗo Allah ndureejo mbileejo kala alhaali no siboriɗaa haa annduɗaa ko Allah faandi ko wiyetee kayru kokka woni alkhayru on ko artikaaji ɗi kañum e cellal ngal e jaawo e duuɓi ɗin e lagge ɗen e maloore ɗen ko ɗum ɗon fof wiyetee alkhayru Allah wii ɗum ɗon noon ɗum hino e junngo makko tawi hay nelaaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam on kalimatu khayru ɗon nden moƴƴere himo ƴetti ɗum mari e niiboo makko e gandal makko Allah daali alimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahada ko kanko woni annduɗo mbirnanɗa ko faandaa kon kalimatu ghayb si Allah wii ko wirnii ko ɗum woni gundooji ɗi laamu ngu artikaaji ɗi lagge ɗe moƴƴereeji ɗi fof wonde ko ɗum o faandotoo wiigol alghaybu ko wirnii ko
o yey aya jeɗe sabu ni kalimatu alghayb ino ƴetta cellal e yaajede e jawdi e laamu e teddungal kalimatu ghayb hino yiyaada direct e kalimatu khayr hiɗe lontodira hiɗe firindira ka Qur'an joni noon seede wondema ko faanda haybu no faande jawdi e cellal e laamu e moƴƴere e ɓuttuɓernde e ɗiɓɓe nela sallama Allah daali ka sorta arab law kuntu a'lamu l-ghayba hara miɗo annduno ko wirni lastaktartu min al-khayri wama massani nela sallama Allah daali ka Qur'an wondema nelaɗo maati hara miɗo annduno ko wirni hara miɗo annduno ka jawdi woni hara miɗo annduno ka cellal woni hara miɗo annduno ka nawnaare pentirte hara miɗo annduno ko figgal pentirte miɗo annduno ko heege pentirte hara miɗo annduno ka cellal woni e jawdi ɗuuɗude jente ko nela lastaktartu min alkhayri mi ɗuɗɗinanayno hoore am mi ɗuɗɗinanayno hoore an jawdi mi ɗuɗɗinanayno hoore an ɓiɓɓe mi ɗuɗɗinanayno hoore an cellal mi ɗuɗɗinanayno hoore an laamu sabu tabi'atu tageede ibnu adama no jogondiri e yiɗugol ɗi piji ɗo ko nelaaɗo wi lastaktartu min alkhayri mi ɗuɗɗinanayno hoore an moƴƴere o wi kadi bone mematanolan mi weedatanooke lebbi tati tagginaaka ka makko o fiyama yawmu uhud haa yoga e niije makko ɓora ɓiɓɓe makko jeego o surririiɓe gooto gooto o accatano ɓen fof maaya kankani mo yiɗi ɓiɓɓe o accatano o weele haa wona lebbi tati defaaka o accatano o fiye yawmu uhud kono wi o anndam law kuntu a'lamu l-ghayba jaka o annda si Qur'ana wi ghaybu heɓay maanaaji on ghaybu ɗon ko ɗin artikaaji woni ko faanga no woodi noon ghaybu mo kanko nelaaɗo o anndi mo Qur'ana tabbitinni mo anndi Allah daali wa ma huwa ala l-ghaybi bi dhanin o wonaali mo no suuɗa ko wirni kon urida al-wahyu huna o wonaali mo no suuɗa ko wirni ko o wonaali ɗon kalimatu ghaybu o ko wahyu o ko jippina e makko ko hay ɗum ɗon kadi ko wirni hay goɗɗo yiyaali wahayi annda ɓurere muɗum kono noon kanko mo anndi ɗum ɗon wa ma huwa ala l-ghaybi bi dhanin o wonaali mo no suuɗa wahyu on ko jippina e makko ko on haybu ɗon kadi on wahay ɗon kadi woni ko istintinna ko Allah wi siwanaa ko alimul ghayb fala yudhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasulin siwana on istisna'u ɗon ko Allah faandi ko wonnema komo kala mo Allah wela e jihaaɓe makko ɓen o waɗi nelaaɗo on haybu ɗon o heɓay seeɗa ko wiyetee wahay ko ɗum ɗon noon si heɓike waɗante kadi gardiñeeji fiita wiɓɓe fiita goɗɗo goo henndotaana kanko henndotonoo fiita goɗɗo wowdotaa hewtaali ka wowdete fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad abilahu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada Allah subhanahu wa ta'ala o daali wondema on wahay mo ittintinni ko jonnata annabaɓe o waɗa e malaykaaji yeeso maɓɓe malaykaaji ɓaawa maɓɓe ko ayna wata seytaaneji wippo ko tippina e maɓɓe ko ngaɗo ɓe yotti fiiyo taguɗo on anndu wondema ko berko ɓe jonnaa kon tigi yottinaa ko waɗi himo huuɓindi anndal berko o jonni ko si ɗuytike o annday si ɓeydaama o annday ledɗin ɗum moƴƴereeji ɗum ko wiyetee cellal ɗum ko wiyetee jaahu ko wiyetee duuɓi ko wiyetee teddungal ko wiyetee ɗiɓɓe ko wiyetee laamu ko ɗum ɗon fof wiyetee alkhayru ko ɗum wiyetee biyadika alkhayru jooni ɗon dendenangal ko tagi kon fof fuɗɗori ñuuƴi ndin kañum e mawwa ba e ibnu adama o e lingi ngin ka nder wam e girgi ngin ka ley fetere Allah daali wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha ala hay gootel riɓowel wongel ko hoore leydi ɗo
sina Allah fali arsike mum o ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha himo andi kangel wi'ata ɗon bindi mi hewti mustawda'aha kaka ngel wayno to ɗon bindi ngel yaade ɗaɓɓugol ardi mustaqarraha kaka bureau maka tabu maka atelier laawol kisal ko laawol peewol ma ɗo tanga on tigi wonno ka nder reedu nene mum e tawi o tippike ka yaasi situation ji ɗin fof hari regi laama afrikaji makko yilti Allah waɗi honɗum o ndaari kala kum o tagi kon fof o waɗani ɗum magasin hum ko foofata ko magasin hum tamanɗe mum magasin hum cellal mum magasin hum duuɓi mum magasin hum tentugal mum fof mum o waɗi e magasin hum o soti o jogiti saabije ɗe wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum ala hay hunde ko men tagi ko sina men joggi magasin hum jonnon koye magasin o e artikaji e cellal e duuɗi e jaaw e tentugal e laamu koyno mari saabije ko ɗum noon o soti o jogiti saabije ɗen ko ɗen saabije ko minni on ko kalimatu gayb e kalimatu gayb no loltodira hino firindira jente qur'an wa indahu mafatihul gaybi la ya'lamuha illa hu kanko jogii saabije mbirnata saabije koye magasin hoy saabije ɗin artikaji o wi kanko jogii hay goto annda ɗum sonata kala nodduɗo goɗɗo tera wi mi artikete mi lamminte mi watte ɗum ɗo wallahi harayna gonga o haali ko wannon o jogaaki saabije ɗen ko goto jogii o wi hay goto annda kadi kadi woni siwana kam la ya'lamuha alhaa'u ta'udu ila almafatih la ya'lamuha ay la ya'lamu hadhihi almafatih illa hu alwahid alqahhar Allah subhanahu wa ta'ala e yettamo himo fewja e dow ko tagi fof kanko woni galo kanko tum mari o heddi kon o wi ko waati ɗum ay e wi'ay wondema wiyaɓe no mari ɓen sa ari bimbitaɓe yalɗi aroya e futorotaaɓe hew gaari ka fon ɗum yaltini ɓe hano ɓe heeƴa ɓay ɓe heɓi ɓe heɓaali yaade way sukki ɓe heɓi heɓuɗon galon ko goɗɗo o noddi fof o wii kala landiɗoma biyam sa ko tamwisi hum o landoto imma ko faalaɗo ɓiɗɗo ma ko faalaɗo visa ma ko faalaɗo ɓeygu ma ko nawnuɗo no faana ndikkude ma ko faalaɗo jawdi landiɗoma biya womiɗo ɓatti wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i ida da'ani si ɓe landike ma biya miɗo ɓatti miɗo nooto noddagu nodduɗo la noota gongol naawigol naa ko jonnugol ko landi ko sabu nodduɓe mo ɓe o looti noddagu mum ɓe fof o jonnunoɓe ko ɓe landi ko sadani walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun nuhu nodduno men en ba moƴƴi jaabiɓe en ba jaababuye moƴƴo waɗi wa najjaynahu wa ahlahu min alkarbi alazim min dandimo kanko e ɓe wondi ɓen e koforu karko bi maana fewjal fongal filan bonɗo lesɗe sattuɗe sattede bolanaɓe ɗum fof no wawi wonde kar min alkarbi alazim yirtiɗon Allah subhanahu wa taala o fontu ɗum o hollani no scénario o waɗiri non on aya ɗo o wi ɗum min noddano min nooti min dandi ɓe ko hurɓini kono scénario o tigi no film um ko waɗiri noon ko suratul qamari explique ko fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر
fadaa rabbahu o noddi jooma ma tawi ko on noddete an ɗo woyo noddu on maafiɗo woyo noddu on kon ɗum gaynata weddi kon ko kono fanaare la fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir jooma yoɓi ko laama sa arani ɗono ɗo haray boni tawi ɓe ñande mo jiɗi ko on to ballal ngal yiwtirta o addakama nano e ñaamo o sabotama o biyama haa o faɗɗama jiɗi kon to ngal yiwtirta ko fatahna abwaba samai bima'in munhamir min udditiri dambuɗe kalmu mum min udditiri ɗum ndiyam juuroja ndiyam saaƴoja fajjarna al arda uyunan mba Allah no waawi yewtude ɓe en mba haala arabu no dolni ɓe o wi'aali min ɓullitika leydi ɓulli ono wiide min ɓullitika leydi ɓulli o wii ko leydi ndi watta ɓulli leydi ndi feera haa kadi tawi anndaaka ndiyam ɗan exactement holto ɗal woni yiwru min seekiti leydi ndi fof may min watti ndi ɓulli e janɗi ndiyam ɗan yiwri fof avec une haute pression leydi sama yiwri dow avec une haute pression tippi huuɗiti tawi e nder pays o fof alaa ka hoore yaltitata kammu ngun e leydi ndin jogodiri ndiyam jente qur'an faltaqal ma'u ala amrin qad qudir ndiyam ɗan fokki ɗan nootondiri wata sikku wondema awa tigi joom Allah perdi contrôle ndiyam ɗan accitika naawa kaw faalanooto par ce que aya ko sifori ndiyam ɗan no ɗan ardino no wawati tawi accituɗan on o yiɗaano yo hewtu haa ɗon sabu feƴƴituno ko ɗotti aya goo wi hani ɗan feƴƴiti kon ɗan feƴƴitaali oɗo aya renji ndi oya aya yi pat inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jari sumanne ndiyam ɗan bewuno mi rondi on kono jaka yo ko ala amrin kad qudir koye dow fiya mo tata o kantilama o eɓɓama wa hamalnahu ala dhati alwahi wa dusur min rondimo e joomiraka laaɗe e fontinde haqqille laddoto tuma leydi e kammu jogodiri ndiyam andaka ko honto woni funnaaki ko honto woni hirnaaki ko honto iwra honto sutaa ko honno on navigati o wonirta hannde savant e porto wonde université ji ɓurɗi mawnude si waɗi étude ko honno kallaano ɗon doggirno e hoore ɗon situation ɗo ɓe faamata hay hunde par équipage o e situation o e conjoncture o wata jonnude laana kan direction ko ɗum waɗi patron mum o wi nde ñande kanko wonno doginde taggiriɓe a yunina nawɓe nder ton tajribi ayunina hika yaara e ley contrôle amen e ley yiɗugol amen e ley faale amen Allah daani ɗum ɗo ko heɓata siba ni joddi ɗo o jasa'an liman kana kufr e hino ɗo joddi jariɗo yottinani Allah duuɓi 9 duuɓi 50 mo yottinande Allah himo lettede ko ɗum ɗo yoɓitirde Allah daali walaqad taraknaha ayatan ko feƴƴi ɗon ko on situation ko suratul safat kontuno kon to walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun ko suratul qamar explique kon hagati Allah daali o situation feƴƴuɗo ɗo walaqad taraknaha ayatan fa hal min muttaqin min addi ɗum ɗo mane wolana ko waaji totte Allah daali ko hombo tawti heɓoto jaɓowo waati torfe ɗum ɗo ɓayde ɗum ɗo no yoni waaji ɗum ɗo fof muɗum no firti ko woni ɓaawo ko ɗum ɗo no firti ko woni ɓaawo wa kadabu wattabau ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqim wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi mustajab hikmatul balighatun fama tughni an-nuzur Allah daali dariɓe wonti bandi wattini jampagol fena tooña wujja wara
faƴƴiƴa lorra feeñi fof lorra leydi fof Allah daali zaarade do wala kad ja'ahum min al anba'i ma fihi muzajam hikmatun balighatun fama tughni nusur gonɗille ɗo ari e maɓɓe ko anndanɗa hoorema koko feeñi koko lees kabaruuji te récit ko français wiyata kon des récits parce que récit no cherche histoire comme ça décrit quelque chose de passé al amba'u no seedi a tarikh dans le langage français arabe wala kad ja'ahum min al amba certes ils leur sont parvenus des récits ma fihi muzajam dans lequel se trouve des signes ma fihi muzajam hikmatun balighatun en mbaɗe ɗum noon ko waajuuji en mbaɗe ɗum noon ko yewtereeji nanduɗi en mbaɗe ɗum noon ko kaawetaaji laaɓuɗi ɗum fof firete hikmatun balighatun kono noon fama to woni nusur fama to woni nusur waajaaki ɓe e leydi goo hari woɓɓe radio kamɓe udditirte télé kamɓe udditirte radio kamɓe fermirte ko fii maɓɓe wowlete ɓe ɓornay fof daneeji fii maɓɓe wowle kala ko ɓe winnduno yeeyiraaɓe siga hannde fii maɓɓe wortaake Allah haltiino on groupe ɗon halakataano wonɓe goo artoy tawi kala ko ɓe wii ko ɗum dokka kella ama cuuɗi yimɓe liɓa boneeji waɗi hannde fii ɓe wortaake woɓɓe artoy no ñoro no sikkoo no ñaaɗa ɓen ƴettira doy ɓe naɓaa ɓurti fama ɗohoni nusur ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر قرآن أي فتولى عنه يقول ترى ونرى ترى هذا ونافي نتو بيوضو سيني دو هوري توني اتناني ولوكي تتاكم مونغو لندن كو غوت جندوني on ko غوت ko يتي نيرو فيها كيبي Quran ini beliau pilih. Beda kondisi dia maɓɓe fikiri. Kala ko wi'a ko jabaru, kala ko wi'a ko bandi. Allah sélectionne laamuji bandi ɓurɗi hoolorade hoore mum no jogii doole o addi fii maɓɓe e sortum kama. Kaga o sakkitori seefu bandi o tigi. Si tawi ko aadinkoɓɓe ko hoolornooɓe no jogii doole ɓay o gayni fii ɓeeɗa o wiya ɓeeɗa men kadi kamɓe kadi ɓe huwondiran kam rabata aadum innoto inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tarji'u nnasa ka'annahum a'jazu nakhilin munqair فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ɓeɗo kadi wiyano no jogii doole ɓe yeddi ɓe bewi ɓe gari koɓe faala ɓe yeddi ɓe bewi ñande annabajo maɓɓe o wiino awa ɓe halkete gooto kana e maɓɓe mo yiidi o wiya enen annani ko wiya wo goɗɗum halkay no woodi ko ɓuri en jogaade doole ko kala e maɓɓe wiya man ashaddu minna quwwa no woodi ko ɓuri en jogagol doole allahu ɗan ɗon subahana taala heɓilani ɓe ñalaaɗe maɓɓe nde ɓe waɗi spécial si ɗen hewti ka wonɗa wo ko yaha faweɗa sina ɗon ta yew fi yawmi nahsin mustamir o acci haaɓe fof ɓe mowoniri gooto manka o immini henndu e maɓɓe nduɗo wiɗi ñalla mo kala yeeso mum wojjiri wa yiite tinto garta yeeso mo wojji gonno yirɗala yeeso ma finga gonno yirɗala fo yeeso mum wojji ndu wi boyi kadi jeeje ɗe rawɗi feŋ e yeeso anko raw yeeso anko raw ndu wi boyi kadi jeeje ɗe ɓawɗi kiir yeeso anko ɓawɗi yeeso anko ɓawɗi Allah subahana taala halki ɓe takkiti ɓe ɓe wawa bindeje leɗɗe ka annahum ajazu nahlin munqadir e aya ko ka suratul haqa qur'ana ni fa hal tara lahum min baqiya si ayi batte maɓɓe ɓen noon ɓe halkaɓe regilaɗum ɗin
jirto e kadi seefu bandi ɓurɓe ɓen bewre feetel ɓen noon kadi garoñi wi ɓuri mum ala joga ko doole ɓay gendarmerie national o kamɓe jogii ɓay police national o kamɓe jogii gam militaire ji ɗi kamɓe jogii ɓe ɓuri maɓɓe ala e doole كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليهم من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر فذلك بيدو كان يدنو بيدو كفي فأنا بعدهم لأعطاك جريك بإني منك يتدو غلبي menen e ɗuɗugol amen menen e jogagol amen doole menen e lasiliyagal amen e hara ko neɗɗo gooto jeeyaɗo e amen ten woni komin jokkata on hara men fayida o hara men famade hara men yerti aduna o hara men yerti communauté international basharan minna wahidan nattabi'u inna idan lafi dalalin wa su'ur awulqiya dhikru alayhi min baynina mo waawi heɓude ngal teddugal mo waawi heɓude o wahay o annabaa ko on tiikir hakkunde amen meɗen ɗo ko tawi hay gooto e amen lutta o tawi to won heɓat bal huwa kadabun ashir ko woni haqiiqa o ko feno o feƴƴintinɗo fenaade heewɗo bongi so dalika yalamuna gadan ɓe aray anndude janngo manil kadabul ashir ko hombo woni on fenuɗo toñuɗo inna mursilu nnaqati fitnatan lahum fartaqibuhum wastabir wa nabbihum anna alma'a qismatun baynahum kullu shirbin muhtadar fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqa so dani min ɗaɓɓanaɓe namgorgal wona ko ɗum ono aranaɗum ko ɓe wondi e mum ko tawi leydi ni histoire may aada may jangol ko nokkum gotum ko dudditorte ko fof e ndiyam ko ɗon allah jonni annabaajo on ngelooba e ngelooba man si ari yargol ɗon ɓe rattoma annabaajo wi hannde kadi allah sendi on ara e joogo ñallal ngelooba man jooga ñallal toon ɓe yari dayno e ngelooba man hay ɓe tonjima kam si ɓe jaɓa e ngelooba ɗum ñallal ngal fof kamɓe ɗum ñallal allah no anndunoɓe jaɓata ɗum watti qur'ana wi fitnatan lahum koɓe nangire fastaqibuhum wastabir sabbo affaire o mewdi ɓe daroyi ɓe wi même minen e ngelooba men senda ndiyam eɗen onon sukaaɓe kon ɓonno wakkilani en taƴƴitude ngelooba man mutta ɗon o wi ndara ko kaari ko kaari jo ala ko kaari tawi ko on fof fottanino anndi fof ɓuri bonde jiggu wanadaw sahiba laawol kisal ko laawol peewal e ɗantal o wari ngelooba allah subhanahu wa ta'ala immini haataango wooro wa kayfa kana adabi wa nuzur inna arsalna alayhim sayhatan wahidatan fakanu kahashimi lmuhtadir malaikajo allah immini malaikajo on tawi e maana bonnuɓe ɓen e misal hino sakon malaikajo on ari ha Amérique o haati ɗon nde wotere o yehi o ɓewtiɓe o haati nde wotere fetto o yehi haatango malaika nde wotere fay qur'ana wi ko sayhatan wahidatan haatango nde wotere fet malaikaji on haati ɓe fof maɓɓe ɓe rondodiri kamɓe e cuuɗi maɓɓe e mummuntiji maɓɓe ɓe fof ɓe mucciti ɓe sumi ɓe lankitori wata mooɗi huɗo a sumni ko haa ko ɓawli acciɗo ko ɗum wiyete hashimil muhtadir maɗum hara mummunteji nayi e dammi ari tawi huɗo welko ƴakki haa kati tuttiti ɗon acciti ko noon ɓe laator fadali fa kayfa kana adabi wa nuzur wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum jami'an.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Musidɓe julɓe tedduɓe, hande ko wiyete mangugo, ko wiyete doole, ko wiyete teddungal kon ko tagu ɗon jeeyi. Kala faalaɗo heɓude teddungal, o jaɓay ko Allah wi ko. Ko jaɓuɓe ko Allah wi ko ɓe, ko ɓen teddi, ko ɓen lottiri e teddungal ngal kadi. Allah tendino ko wiyete teddungal ko neebi. Nda ɗon so tawi ɗam tawa. Walillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ko wiyete teddungal kon ko Allah jeyi. Kañum e nelaaɗo makko e gonɗinɓe jaɓɓe ɗum. Ko heddi kon ko jaatu. Kala ko bel ko sakkitorta ko jaatere. Kala noon ko ɗum biti-bitinni. Kala ko ɗum holli bonɗi. Kala ko ɗum mooɗi bomɓe. Kala ko ɗum mooɗi doole. Ɗum ko fuufala fuu ɗum ko yanoo ɗum. Teddungal ngal ko gooto jogi. Yelti Allah subhanahu wa ta'ala. O yewti kadi fii bandiiji goo kadi. Seeku bandi. Allah subhanahu wa ta'ala taali wa laqad jaa'a aala luutin bin-nuzur. Allah daali gondi ari e yimɓe annabi luutu ɓe waajungu. ɓeeɗo Allah sifii ko honno hankiri ɓe, honno bonniri ndi maɓɓe. walaqad jaa'a aala luutin bin-nuzur. gondi ari e yimɓe luutunkooɓe ɓe, ɓeeɗo makkasabat qawmu luutin bin-nuzur. yimɓe annabi luutu ɓe kamɓe kadi ɓe fennuno nelaaɗe ɓe ko nelaaɗo gooto kono fiyon ɗum jammu arani bin-nuzur. an-nuzur ko jammu nazir. wiyama nazir gooto waajotooɗo, nuzurun ko ɓe buyi no woni ka jaaɓe nde ɗiɗino. hada naziru min an-nuzuri l-ula. o ko waajotooɗo ɗum ko jeyaɓe ɓe waajotooɓe arani. Allah daari ɓeeɗo kamɓe kadi ɓe fennuno ɓe bewno. inna arsalna alayhim hasiban illa ala lutin najjaynahum bisahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم عذاب مستقيم. الله سبحانه وتعالى إنا أرسلنا عليهم حاصبا وكنيد wonnungi e kaaƴe, wonnungi e bombuje, wiyete hasiba. Allah daali ko ɗum tummenniri e maɓɓe. illa ala luutin, si wona e yimɓe wondunooɓe e luutu ɓen, najjaynahum bi sahar ka wedde. fajji ɗon feeri feeraani ko tono ɗon men danndi ɓe explosion waɗi ɓaawo ɓe halkinanni nde wotere. sabi noon Allah subhanahu wa ta'ala fay faalama hakkude ɓe. annabi luutu ko annabaajo heɓuɗo ko annabaajo e gooto heɓaade. par ce que annabaaɓe fuu heɓuno gooto jogiiɗo doole ko dari sappo mum walli ɗum. hay si fofay kono ara ɓenno ɗo. kono kanko ko jaɓunoomo kon fof alaa doole alaa goɗɗum hiccaaki hay no naa waawooɓe hay huunde. o heɓaani ballo. ɗuwa so wiino aw aawi alaa rukunin saɗiɗin haɓiɗo makko min kadi gooto jogiiɗo doole ko walla ɗum tawi alaa kanko. o soñja o ɓittina duuɓi haa kanko haa Allah wi situation on lannay bimbi nani bimbi tono ko alantara Allah wi mo bimbi haray fof gasi bimbi haray fof gasi hakke maa ko ɓitti ko soñji
tay bimbi no neɓanimo qur'ana yii e makko allah yii ko suuri kon ko haali kon ko bimbi o woɗi kon allah yimo alaysa sogoɓe haali ene lolu ene bimbi won battaki o sen manke ko annabajo allah o ɓeeti ko ni bandi nangirta leydi an notar lorradi tampinadi ha yimɓe mayri sikka hannde kadi heddare watta ɗum to watta allah alaysa sogohu bi qalil maana wi إلا آل لوط نجيناهم بسبب نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر سبيلو نوياتا وند ملت دين علي وسكتاكي ولا يدي وجوم مكو حالا تكو ويدي عندي تون النبات من يورمي ko be lorni mo ko fop ber kuntam hakku de fewdo don e bimbio ni mo fala yo fo feew hara ko Allah wi alay ko hewtadi de Qur'an ay wala kada anzarahum batsatana fatamaru bin nuzur e habile o jertinibe hali o wudini be lette amen karo jene kono fatamaru bin nuzur be tikkiti ko wi'ako be tikkiti ko wi'ako be wadi e didi be ina ko ngawa gawon ko wonno be yaali dole ko be yaali larme be yaali fof ko be yi ko rewbe e fay koye boy no yewtiri ɓaawa makko hiɗe anndi ɓe wawanaaɓe hay hunde wala kad anzarahum batashatana fatamaro bin nuzur wala kad rawaduhu an dayfi ɓe ɗaɓɓirnomo hoɓɓe makko ɓe fii bonki fatamasna ayunahum min montikite maɓɓe ɗe kon ɗum allah waɗi ɓe allah wattir hoɗɗudu maɓɓe ɗum e yeeso maɓɓe ngon gool a tennidiraaki mo fewti emo holti no holɗudu wayi noon ko noon geeke maɓɓe ɗe wawno ko noon allah haltirnooɓe qur'ana yi fatamasna ayunahum faduqu adabi wa nuzur walaqad sabbahahum bukratan gunɗi tawaniiɓe bimbi subaka sabbaha ɗum komin saba siyama kadi bukratan yaati alay fekkiti wonde jooni bimbi ولقد صبحهم بكرة عذاب فاعل أنك عذاب قدوة لسوء مرفوع كان فاعل لومبي هاتو لكم اتفاهم ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر لك مستقر نيبوي كل لك يوتو واتي آية وي مستقر ko lette ɗe goɗɗo e maɓɓe wiya sa jaka ɗum feccuno ala pillitoto lette ɗen ko mustagiriya c'est-à-dire ɓe harkama ha gasi ɓe maaye ɓe luttayi ɓe immito kadi e ɗen lette ɓe ñaawi e ɗen lette ɓe naade e ngey yiide ta ɓe ƴewata kono watti ayo wi adabu mustagir nayi woni ko lette ɗe ala fecc wala kad sabbahahum bukratan adabu mustagir كيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر جدي قرآن عروينون يسيف باندي بندو فوق سيف باندي بيبي آبه دو فوق قلت بفووينو آبه دو فوق جدا لانا تكليف بجانغا لن مدنو مناك بوانارنا بواتراني مي فرعون هل يكون نتلو مانتو حكي فأيسي جو ووضو بوكي chefu ko wiyete joyire Fir'auna sa jangi fi Fir'auna moƴƴa noon par ce que on tigi daari Fir'auna ka Qur'an daari fi Fir'auna ka defte taarih heedi ke junngo karamo goɓɓe jangi fi Fir'auna ka l'école ka université première année droit no woodi matière spéciale wiyeteeɗo histoire comparative des institutions ko ɓe janndi men ko hombo wiyetee Fir'auna ko onno joɗɗinino laamu mum ko ƴoyde hawto gerdi haa o laaɓi ɗum fof wontaani histoire comparative des institutions qur'ana wii fii on ɗon kadi walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur kazzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhda azizin muqtadir defte Qur'an Allah naati gondi arno e groupe Fir'auna e gouvernement Fir'auna on Fir'auna no marno président e gouvernement kañum e kofoji
e conseiller ɓe Firawna e président institution ji Firawna ɗin fof e gouvernement mum e gouvernement ndenderjo Firawna o Qur'ana wi ɓeeɗo ko ɗum fof wi'a ɗo wa laqad jaa ala Firawna nur kadabuha bi ayatina kulliha ɓe fenni ayeji amen ɗen ɗe fof ko Firawna tum kañum kadi ayeji ɗen ɗuuɗin sifa o noone ɗo tawi hay gootal o jaɓaani aya ko Allah gaali wala kad araynahu ayatina kullaha fa kadaba wa aba min hollunomo ɗe fof kono min faamodirano min hollunomo ɗe fof ɗe min ƴettaninomo ɗe kono min faamodirano kadabu bi ayatina kulliha fa akhadnahu akhda azizin muqtadir min nangi mo nangande tedduɗo hatta jomiraɗo ɗo tedduɗo azizin on ko faanda ɗo ko ɓayta ko ɗo wino regilay mo yewtotaaki haa tourné o ronka regilde mo goɗɗo wiyata Allah ko wino ko marsano andu ko ɗum jeyaka e aziz mokko tadir hattan ko jogiiɗo doole wowɗo fattinde wowɗo regilde ko ɗum wiyete mokko tadir akhda azizin mokko tadir Allah tawi ɗe sifaaɓe fimum ɗo fof no ɓe fuɗɗori kaɓe fuɗɗino ɗen sifaade haa fewno ɗo Allah daari ɓeeɗo ɓen wiwonanaaɓe ɗo e ɗi bandiji ɗo ɗi akufarukum hayrun min haulai enen ko seeku bandiji mon ɗi seeku bandiji mon ɗi annduɗon ɗin fenoji waroji e hoore toon jattoji hayrun min ulaikum ko ɓe ɓuri on hayrun ɗon naa moƴƴugol hayrun ko ɓurde fonde hayrun ko ɓurde aragol hayrun ko ɓurde wigol no jogaade doole e lerɓe kamara ɓe luttuɓe ɗo hino fena hino tooñano wara kamɓe hiɓe jogii signature ngam buku Allah to wondema yoɓe gerko ɓe faala kamɓe ɓe rejiltaake am yaquluna nahnu jami'un muntasir kamɓe wiye woni koɓe pot coalition koɓe allié goɗɗino siŋa piiji seraaji ɗin fof no joɗɗinaano siŋa haa gasino prépare yaquluna nahnu jami'un muntasir qur'ana wi awa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur ko pelletile kala ko goɗɗo siŋi e bonki e fenande e tooñi ko neɗɗo ma yaawa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur tayo ɗon ɗo o mooguno force makko ɗi o wi ɓuri makko alaa finkaaje ɗe tata e portoje o felliraande haa hannde e sarde combat makko e financement ɓe yaltinino Thiagne Taylor hino ka nder kon hino fokkiti tawa himo felliti kaka kammo o woni hakke makko o rattiri o nanngirtaake dow o nanngirtaake ley hino jawde hino pinka hannde gonɗo Thiagne Taylor woni slobonan Milosevic ko waɗi Bosnie Herzégovine ko waɗi e ɗen leyɗe rii ñande goo ɓe darnuno guluuji 14 ibnu adama ɓe waɗini ɓe gooto gooto ɗon ɗo woni am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamu ljamu wa yuwalluna dubur no gaali wallahi ɓe fooloy kala wonɗo e hoore fenaani e hoore tooñ no ɓeeɗo régilirani heddiɓe ni régilirte qur'ana wi wa inna lilladina zalamu zanuban mislu zanubi ashabihim fala yasta'jilun kala jariɗo e hoore tooñ sayuhzamu ljamu wa yuwalluna dubur e bani sa'atu ma wayno hiɓe happana wa sa'atu adha wa amam happana ñande hewti wonɓe halɓe wiyaɓe Allah moƴƴuɓe julɓe ɓe yoɓe jogo peewal e kulol Allah e lumɗal ɓe jonnita mangu ngun e teddungal ngal e forgal ngal gooto facco seniiɗo o ɓe fotta harana anndi e ligugol leñol ma bonnugol fii goɗɗo kono ko hiwugol hoore mum e ko jeygol fii o waawa wuurdata ko teddi ɓe taɓotago ɗo allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الاسلام والمسلمين قوموا الى صلاتكم يا laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal